Jou yo nan semen nan. The days of the week. Lundi. Lundi. Mardi. Mardi. Mercredi. Mercredi. Jeudi. Jeudi. Vendredi. Vendredi. Samedi. Samedi. Dimanche. Dimanche. Jou yo nan semen nan. Thanks for watching. See you another time. Don't forget to show us some love on the channel. Bye! Merci paske yo te gade. Na we prochaine fois. Pa bliye montre yon ti love sou channel la. Bye bye!